Horas amanginang, pajupang hita muse di channel YouTube namion, marhetiak ka pikiran nami, na mungkin boi pamorahok kita, mangurupi hita di jamita nanang sipatol hasota, di pertangyangan songoninang di jamita di hari Minggu siganuk Minggu. Di video nang patol hason nami tu hita, pikiran nami taringot tu jamita, Evangelium tu hari Minggu, Minggu Reminiscere, tanggal 10 Maret 2025, jala turpuk ima, sian pasal men 27 ayat sada sahat ro di ayat onom. Amanginang dukta kasuja hami turpuhon jala hupa husor-husor hami, jala huja hami na mungkin boy mangurupi hami, hupa tolhas hami pikiran lami tu hita na parjolo. Marhiti turpuhon gabe taingot tiki pangunjunan ni Tuhan Yesus dinaro si bolisi mandok huleho petuho portibion molo disobaho au. Takas do taingoti. Nanang dohonon ditawarhon si bolisi do portibion hira ibana napuna portibion. Alana tang ditawarhon sasahalak naso di ibana. Na dihita do boi talehon manang natatawarhon tu halak nasing. Didok si bolisi huleho petu ho portibion molo di sobahuau na dirajumi ibana do napuna portibion. Adong do nian tohona, adong do nian sitongna molo taingot dung madabu jolmai tu bagasan dosa, gabe di bagasan haholomon noma nasida. Haholomon namarlapatan ima mangolu di bagasan aka hangoluan naso halomoan ni rohani debata, ngolu na jahat naso mangulahon na denggan be. Jadi portibion nunga di bagasan hajahaton dung madabu tu bagasan dosa. Nunga di bagasan haholomon dung madabu tu bagasan dosa. Jala huaso ni si bolis do di bagasan haholomoni. Alaitung pe diklaim si bolisi rupani huleho petuho portibion dalam tanda kutip au do napunasa na merasa do ibana jala makilala anggo sasitongna tung holom pe portibion ala ni dosa. Tung na jahat pe di portibion ala ni parbue ni akka dosa pangalau sioni, tok tong do adong sinondang ni debata mian di portibion jala manondangi portibion di halak na porsea tu ibana. Jadi marhite turpuhon taida takas di haholomon na adong di portibion di endehon si David Jahoba do panondangiku dohot hatuauku. Debata manondangi dalan ni akka na porsea. Jadi taida ende ni si Davidon ima songon sada ende patuguhon ha porseaonna. Songon na namakatai tu dirina sandiri. Alaitong majadi gawe panindangion tu natorop. Sepertinya ini adalah nyanyian pribadi menguatkan, meneguhkan imannya, sairnya berbicara pada diri sendiri, motivasi pada diri sendiri, patuguhon ha porsiaonna, makatai sian hata niende nadia dehoni bana, parjulu patuguhon ha porsiaonna, jalapai ngoton dirina, Jahoba do ha porusakku, Jahoba do panondang di dalan si dalanakku. Jok do memang songoni akka nama nurat ende. Songoni bape godang do sinurat ende di YouTube namion, hira songon nama kata itu diri niba. Pengalaman niba, pakilalaan niba rupani. Akka namasa di iba. Gabi dibain songon sada sair ende. Na perjolo patuguhon diri sendiri.
self motivation, memotivasi diri sendiri. Batuguhon haporsion niba. Jala merlapatan tuak kana manjaha doho na manangihon mengajak nasida toktong di bagasan haporsiaon na tugu maradopon debata. Jadi di portibi na holomon di dok si David tu dirina doho tu akan amanjaha pasal menon Jahoba do panondangiota dohot hatuaokku. Tung torop tung godakpe hajahaton di bagasan ha holomoni. Molo tung akka parjahat. Jadi molo taingot ende na sinura ni Martin Luther di bukuende nomor 117. Gok begu pe portibion. Begu dang nomor lapatan rupani songon na di TV begu ganjang, begu nur-nur kuntilanak, loh lana asing, alay gok begu gok simbolis. Gok hajahaton pe portibion. Unang au mabiar. Debata mandungani. Gok hajahato pe di sekitar kita. Ikon mampu dohita makatindakon. Akalomo ni rohani debata. Jala makatindakon pandonganion ni debata. Namanondangi, namandongani. Perdalanan nguluta. Sigano pari. Tusima ende ni Raja Dauton mengajak akka naman jahadoh naung bege di naung parjolo di alami ibana. Songon di epistel Apostel Paulus mengajak huria di Filipi asa makatidakon jala makanguluhon hata ni debata jala margogo di bagasan parukilon ala naung parjolo ibana makilala jala makanguluhon. Kita yang ingin menyaksikan dan memberitakan kabar baik tentang kekuasaan Tuhan, penyertaan Tuhan, perlindungan Tuhan, harus terlebih dahulu percaya akan hal itu. Supaya apa yang kita sampaikan betul-betul memiliki power. Margugu hata natahatahon, molo parjolo hita mengalami manang porsea. Songon na dihanguluhon ni si Raja Daud. Sadado nang hupangidohon sian Jahoba, say ido hulului naing mian au di bagasan joro ni Jahoba. Joro ni Jahoba isido simbol kehadiran ni debata napatuduhon jalan amandok sian haporsiao ni Raja Daud. Dang boy ibana mangadopi marang naahape di portibion molo sirang sian debata. Say neng mian di bagas ni debatado ala jonok debata asa gabe tubuh hasonangan di hilala ibana. Alay taingot ma pakatayon ni Tuhan Yesus Kristus dohot boru Samaria na ditopi ni sumuri na mandok dang di dolo hadbe dang di sabbe alay di sude inganan jowota debata omnipresent Tuhan hadir di mana-mana. Molo tikki pada narobi bagas joro salah satu simbol kehadiran ni debata say mian debata di si alay taksay di si behita taksay holan di bagas joro namar lapatan ngulutta pamatakta do bagas joro ni debata atong mian ma debata toktong di bagasak kita ido na dumengkan asa mampu hita mangadopi nasa hamaolon. Molo rap dohot debata do hita. Disodangi dalatta, diurupi hita, di sudi hamaulon di perdalanan ningolu. Jadi di terbuk tahun kupikir kami togi honota. Asa say solhot hita tu debata. Jala say mian tatangnya kon debata di bagasan rohatta. Jala say toktong taingot debata. Asa mampu hita mendalani portibi nagok begu. Godang si habiaran di partikianon. Godang namambain lomos rohatta di partikianon.
Tapat tolhas jala tapat orang mai turuas ni huriata, aka naboi mambain lomos hapor siauta, aka poda haliluon, aka ajaran-ajaran, boi di taida sian YouTube, sian gudang. Kon ado patta do gudang, naboi manogi hokita, sirang manang dausian dewata. Alai di topik ni minggutta, menyaksikan kemurahan Tuhan, na merlapatan barani hita maka tidakkon habal gaon ni dewata, jala patuduhon habal gaon ni debata, di tonga-tonga ni portibi na holom sinak kinani, na diklaim ni si bolis ibana na punasa, na godang gok bigu, godang na mambain ganggu hapor siaon, unpredictable, tidak bisa diprediksi, perkembangan ajaran dan lain-lainnya, alai ikon hot ngolutta pataridahon dengan bahasa ni Jehovah. Ikon hot ngolutta barani makatindakon, barani patuduhon, barani mangulahon akkalomo ni rohani debata. Molo margabus saduhut halak, dang doho tau margabus. Molo korupsi torop jolma, dang doho tau korupsi. Molo somal diulahon sudi jolma jala torop jolma di sekitar di lingkung aku akka na semar pardomuan tu lomo ni rohani debata, dang doho tau disi. Ale ngoluku ima panendangion, taringot tu asi ni rohani debata, pasu-pasu ni debata, namat cai balga.